Podere e arrogàntzia. Cando s'òmine at in manu sas levas de su podere, si creet s'ùnicu mere de su consòrtziu umanu. Chie setzit in guvernu o cumandat in palatu, acuistat modu e tratu de unu babbu eternu. Si creet isse supernu chi rezet su mundu interu, e narrer chi no est beru, segund'isse, est un'oltràgiu, e totu custu in omàgiu a su pòpulu sovranu. Si capitat un'eclisse de su sole o de sa luna, no at birgonza peruna de narrer chi l'at fat'isse. Minetat s'apocalisse a sa prima discordàntzia e pistat cun arrogàntzia su punzu in s'iscriania, però de democratzia ciàciarat sero e manzanu. Caporale o colonnellu an atos de marrania, gai est sa burocratzia, dèspota a dogni livellu. Si osservat su bidellu at tràgios de professore, su magnificu retore at sa poria 'e su ministru, Custu si creet magistru cun podere soberanu. Cando unu est arvuradu in prestigiosa cadrea, non l'enit mancu s'idea ch'at a esser giubiladu. Unu re ispodestadu non contat una chibudda, mancu su scià contaiat nudda e viviat che vagabundu. Sun pagos sos chi in su mundu morin cun s'iscetru in manu.